Amagweni ke nkomo zikaNgconde zikatoko zikatshua zikayitsa zikasarhelo zikamlambo zikafazi belinye kakheza nakangqabli zikanonqika nosingile zikamdange zikatshiwo. Amagweni mathambo amhlophe nina zitshingitshane zemoya zikhetshekhetshe ningalala ebusuku nasemini nijonge ingxaki zabantu khona manje. Phumile ilanga liyatshona singenzanga nto madoda amakhulu nina sidwangube nina zidwesha nina mabavula kuvalwe imizinyamanya madoda kumnyamba nifike nina nivule madoda amakhulu nithi kusile madoda yakhala igodo elithandwa zizigwili libele nalingena mali awu kusile mathambo amhlophe ndiyavuma ndithi kunjalo. Ndibuyile ke ubuyile uDr Lelo ubuyile ke uthi abantu mabaphile nakwesiphi isifo abanaso. Ndibuya ke ndizoncokola nani bathandi bezinto zakwantu nani bathandi bamayeza esiXhosa. Ndifuna ke ndinincokolele ngento ekuthiwa zizilawu. Kunento esinayo kwaXhosa ekuthiwa zizilawu. Isilawu yinto ebaluleke kakhulu kumzi nomzi. Ile nto ibangela ukuthi umzi namzi ube nesilawu sawo. Isilawu siyayivula impilo yomntu, impumelelo yomntu isilawu siyayivula. Yile nto kufuneka uhlala isilawu uvase ngaso sakowenu. Awuvasi noba sesaphi nisilawu, sesakowenu isilawu ekufuneka usoloko uvasa ngaso. Ujonge namaphupha wakho uba ahamba njani usawubuvase ngesilawu. Ungakhange ude ube kanti uzawuthatha imali okanye uzawuthatha intonga ubheke enyangeni. Uthathe nje ixesha lakho uye noba kutata omncinci noba kutata omkhulu ufike ubuze uba yintoni isilawu sasekhaya, kuthwani xa sibizwa. Akuxelele, ungasithenga nasekhemesti. Uthatha into usigube usifake emanzini usisowukhishe uvase ngaso or ufuthe ngaso, akukho nto imoshakeleyo. Ungaphinda ubuye uphalaze nangaso isilawu. Isilawu siyawabiza amadlozi wakho ebefulathele noba ebehambela kude kuwe, izinto zakho singahambi kakuhle ungayazi ukuthi kutheni. Uthi usawuvasa ngesi silawu sakowenu izinto zakho uzibone zikhanya ungazi ukuthi kwenze njani. Ndithi mntana sekhaya namhlanje mandikuphe elo khubalo okanye ndikukhumbuze ukuthi isilawu sibalulekile kubomi esibuphilayo. Thina singabantu abamnyama sisisizwe esintsundu, sisisizwe thina esimnyama ekufanele ukuthi ke amasiko nezithethe zethu singazifulatheli, singazilibali. Ukuve emzini kuthiwe lo mzi ufulathelwe zizinyanya, izinyanya zalapha zijike zajonga emva. Funeka ke ngoku nisebenzise isilawu nonke kulo mzi, nandule ukuthatha intonga nibheke egqirheni. Bendithi njena nina abathandwa ndim ndinguDr Lelo, umzukulwana wamakwayi wongconde wotogu wotsho woyintsa wosarhelo womlambo zofazi belinyokheza nongxabulelo nonqono osingile inkomo ingazala umuntu kusile madoda amakhulu. Bendithi kuni njena mandincokole nani ndinikhumbuze ukuthi kwimpilo enzima eniphila kuyo kodwa ungakhange usebenzise nje imali ungakwazi ukuthatha isilawu sakowenu uvase ngaso. Le nto ayifuni mntu, ifuna wena siqu. Uvase nje ngesilawu sakowenu, emveni koxa uvasa ngaso ubiza isidalwa zakowenu uzichaza ukuthi mna ndifuna umsebenzi, mna ndifuna unyuselwa emsebenzini, mna ndifuna umtshato, mna ndifuna ukwenda, mna ndifuna imali. Uthetha nesilawu sakowenu izinto zakho zingatshintsha. Ungakhange uye emntwini, ungakhange uphume uyokhangela amayeza womnye umntu, ungakhange uze kum ndinguDr Lelo, ungakhange ufumane ii-product zam. Isilawu sisodwa singayitshintsha intlungu okuyo nentlupheko ophantsi kwayo. #abantu mabaphile, #abantu mabaphile. Camagu.